สวัสดีค่ะ le awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ a ciˉ laˬ leh ve mehˍ le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la peuˬ leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, nyiˇ g'aˇ nyiˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw maˇ awˬ ve ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaꞈ le, liꞈ hkawˇ k'a toˇ chehˇ naˍ le, maˇ heˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ Christmas awˬ yanˇ htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ naˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, taˇ luˇ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ te like, nyiˇ g'aˇ nyiˇ like, shehˆ g'aˇ shehˆ share le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw le, teˇ haˉ le le aꞈ kehˉ พิเศษ cawˬ ve mehˍ le, พิเศษ le. Hk'aˬ hk'e te พิเศษ ve chaw teˇ hkui le, hk'a dehꞈ law naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw le. Teˇ haˉ le le aꞈ kehˉ พิเศษ cawˬ ve le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon g'a gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le laˬ awˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le chaw mawˇ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ zeꞈ e sheˍ mehˍ le. สวัสดีครับ mehˍ le ngaˬ kaꞈ hk'e k'o loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le leh awˬ hk'e loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nawˬ hui g'a kaˇ nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a mawˬ tuˬ poˬ le, yawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a kaˇ k'ai tuˬ ve le. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share g'a te laˇ sheˍ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม le. กดติดตาม maˇ g'a te sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o awˬ hk'e g'a ga กดติดตาม te laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o Facebook page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ le, muiˬ keu suhˍ awˬ ha kaꞈ feuˉ laˇ hpehꞈ ve le, muiˬ keu le, muiˬ keu awˬ g'euˆ ba ve ha pa mehˍ le, chi teˇ ha pa lehˬ le. Hk'e k'o le, muiˬ keu suhˍ feuˉ ehˉ feuˉ ehˉ feuˉ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ha lehˬ jaˇ le awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chaw พิเศษ cawˬ ve mehˍ le. Ca hkaˇ bon aˬ hk'ai taw taw พิเศษ ve le naˍ. Yaꞈ puiˉ chi hk'e a chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ a teˇ g'aˇ lawˬ loꞈ la ve k'oˆ ma hk'e kaꞈ, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui nawˉ awˬ hk'aw hk'oˆ k'ai k'awꞈ la ve a pa taw le, liꞈ hkawˇ maˇ g'a gu. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ chaw พิเศษ le ngaˬ hui teˇ hkui k'o, liꞈ hkawˇ k'a leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le Christmas liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. K'o chi teˇ hkui hk'e k'o loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ le taˇ leuˉ piˇ mehˍ le, กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ laˇ le, ngaˬ hui ceh tiˉ naꞈ uˉ taˇ te tcuh laˇ, nawˬ hui kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ maˇ puiˉ law k'o kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'uiˬ maˇ heˆ leh awˬ hk'e te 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 maˇ heˆ leh awˬ hk'e laꞈ ma peuˬ awˬ ha teˇ g'uiˬ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha teˇ g'uiˬ nyiˉ keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o gawˬ daꞈ jaˇ ve teˇ haˉ yoˬ le, mvuhˇ kaꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le teˇ geh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Lehˬ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le k'oˆ ve รายการ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด chehˇ le naˍ saꞈ ca hkaˇ bon a. Teˇ haˉ le le nyiˇ hpawˇ le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve, ไลฟ์สด te chehˇ ve, awˬ lawn teˇ chaw law k'o le Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve Facebook hpawˇ lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page hpawˇ le, peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ haˉ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve le tcuhˉ kuiˬ law k'o le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le loꞈ la leh teˇ geh na k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ saꞈ ca hkaˇ bon a. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le naˍ? Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ law le. Hk'e k'o hk'e suhˉ peuˬ ngaˇ nyi leh awˬ hk'e kaˇ laˇ k'o yaꞈ puiˉ k'o Christmas Eve k'oˆ ve le. 24 nyi Christmas k'o Christmas hpehꞈ ve pa taw leh yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e Christmas awˬ haˉ loꞈ e ve, taˍ loꞈ e ve awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi kaꞈ 24 nyi gaˬ ve yoˬ le, December ha pa awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˉ bon a, chi teˇ hkui maˇ law chehˇ awˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, neˇ hui แขกรับเชิญ cawˬ ve k'oˆ ma le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw le พิเศษ le, พิเศษ chaw kuˬ ve cawˬ ve le. Yawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ ve, liꞈ hkawˇ k'a leh bon naꞈ laˇ tuˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, yaꞈ puiˉ haˉ kuˬ taˍ ve hkehˉ chaw htaꞈ le teˇ geh laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a shaˍ le. Haˉ laꞈ loˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hkehˉ chaw kuˬ a ve le. A shu a shu naˍ teˇ hkui yawˇ hui แนะนำ laˇ piˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ huiˉ ma piˇ htawꞈ yuˬ tawˆ a shaˍ le. Chi peuˬ taˇ jaˇ. Yuˬ tawˆ haˍ le piˇ htawꞈ k'a peuˬ k'o. Nawˬ kaꞈ leh chehˇ, nawˬ kaꞈ leh chehˇ, ngaˬ chaw paˇ chehˇ. Eˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le. Le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ liꞈ hkawˇ k'a leh le teˇ geh Christmas ha pa awˬ hk'aw lo le, Christmas awˬ nyi awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ a le. Nawˬ hui teˇ yehˬ le le awˬ le liꞈ hkawˇ k'a la ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw le laꞈ shawnˍ piˇ laˇ gaˇ k'o kaꞈ le, k'oˆ laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw liꞈ hkawˇ k'a la ve le. Ngaˬ hk'e mui a le. Le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chaw hkehˉ chaw laˬ ve le. Chaw paˇ teˇ g'aˇ le chaw ngaˬ e yoˬ le, ngaˬ e le. Chaw paˇ teˇ g'aˇ ngaˬ pi yoˬ le. Chaw paˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hpawˇ awˬ nyi ma le, saꞈ ma miˬ hpawˇ meh ve le. Hk'e k'o ngaˬ e nawˬ kaꞈ tawˇ suhˉ yaw heꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ ha pa gawˬ daꞈ ve ha pa G'uiˬsha k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve, teˇ g'aˇ le chaw teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ gaˇ, teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon sehˉ naꞈ piˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha geh lo lawˬ ve yoˬ. Peuˬ aˉ k'o ngaˬ pi yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ aˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ paˍ teˇ ca yawˇ huˉ ma ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ leh, chaw kaꞈ huˉ tcuh laˇ leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a k'oˆ laˇ ve le. Chi hk'e ve hk'aw teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te jaw ve htaꞈ pa taw, aˉ naˍ ve yoˬ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Shawˉ pawˍ k'o Christmas gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Le hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a yoˬ le chi teˇ hkui le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ laˇ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ lo Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'awꞈ peuˬ. Yawˇ hawˉ paˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ. Merry Christmas to you all. Teˇ g'aˇ le le, Merry Christmas mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ e ngaˬ pi le, ngaˬ hpawˇ nyi ma teˇ hpaˍ le laˬ le liꞈ hkawˇ k'a leh g'a ga chiˇ mvuh laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ le liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh teˇ geh g'a ga haꞈ yuˬ laˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Na sha laˇ, ngaˬ e ngaˬ pi liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hkawˇ daꞈ laˇ le. Na sha k'o na sha k'oˆ laˇ mehˍ le, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi ve awˬ hk'e le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi le, awˬ e awˬ pi leh awˬ hk'e awˬ nyi ma le, liꞈ hkawˇ k'a la ve le. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o, shawˉ pawˍ chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve Christmas le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ la le, ngaˬ ve laꞈ shawnˍ lehˬ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ ce le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ mehˍ ce, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ law ce le. Ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ce, liꞈ hkawˇ k'a ve na sha jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ce mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ bvuhꞈ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Shawˉ peuˬ kaꞈ ciˉ nyi nyi shaˍ le. Shawˉ awˬ chi awˬ hk'e daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le, teˇ haˉ k'awꞈ mawˬ daꞈ. A shu teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ ehˉ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve maˇ k'oˆ, hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh gaˇ maˇ k'oˆ, shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ law k'o พิเศษ k'awꞈ te tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Christmas te ve hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui รายการ awˬ hk'aw lo te leh awˬ hk'e le Christmas te tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh laꞈ shawnˍ ehˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, shawˉ hpeuꞈ law k'o le. Hk'e k'o, taˇ leuˇ piˇ mehˍ le, shawˉ hpeuꞈ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le. Laꞈ shawnˍ cawˬ ve mehˍ le, suhˍ naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ le, saˍ ca hk'a bvuhꞈ. Hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ taˍ cawˬ hehˉ. Hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ law hk'e htaˇ k'o le, hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'o laꞈ shawnˍ cawˬ ve mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le. Hkawꞈ naˍ riˍ hpaˆ chi awˬ hk'e liꞈ hkawehˇ teˇ g'uiˬ hpaw k'ai leh awˬ hk'e suhˍ naˍ riˍ htaˇ k'o ngaˬ hui taˍ k'ai ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'e shawˉ hpeuꞈ haˉ law k'o พิเศษ laꞈ shawnˍ kaꞈ te teh leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, liꞈ hkawehˇ chi g'a na ve nyi ma haꞈ jaˇ ce, yaˇ ehˉ htaˇ ceh k'a jaw ve ce. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui k'a ve le, teˇ yehˬ teˇ yehˬ k'a leh ca k'a piˇ ve naˉ le. Hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le liꞈ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o saˍ ca hk'a bvuhꞈ a, yaꞈ puiˉ haˉ a ma a ma yuˬ veu laˇ ve le naˍ, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve a. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve teˇ hpaˍ le, daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e faꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn te lawˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui yuˬ laˇ ve chi awˬ hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ te leh awˬ hk'e mvuhˇ haw le, gawˬ ve mvuhˇ haw awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e k'ai gaˬ ve le naˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh law na le. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ naˍ beuˬ lonˉ Covid 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve le. Hk'e te k'o awˬ na hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ taˍ ve le. Awˬ te awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le. Te te leh a naˍ naˍ beuˬ lonˉ Omicron k'oˆ ve chi le hk'aˬ hk'e k'ai-o ve kaꞈ teˇ hkui le yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ nyiˇ g'aˇ ceh taˇ chiˇ baˬ laˇ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai le. K'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hk'e nawˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a le k'o k'o, awˬ lawn te maˍ chi awˬ hk'e Facebook awˬ hawˉ lo maˇ heˆ leh awˬ hk'e YouTube awˬ hawˉ lo comment teˇ hpaˍ bvuhꞈ keu laˇ sheˍ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lo k'o a teˇ hkui awˬ leh meuˇ hpawˇ lo k'o ngaˬ hui โทรศัพท์ โทรศัพท์ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ hkui g'a mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve โทรศัพท์ le maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve Christmas laꞈ shawnˍ teˇ maˬ g'a awˬ hk'e k'o hk'e nawˬ hui te loꞈ la nyi le โทรศัพท์ chi awˬ suhˉ g'a ve bvuhꞈ puiˉ naˍ maˇ bvuhꞈ puiˉ naˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ te loꞈ la leh awˬ hk'e teˇ geh chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve laˇ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Christmas laꞈ shawnˍ kaꞈ g'a awˬ lawn le saˍ ca hk'a bon g'a ve hk'a shuˍ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ le shawˉ hpeuꞈ law k'o, laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Uiˍ ve i ve hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh loꞈ la leh le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Christmas awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ g'a gaˇ haꞈ yuˬ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, teˇ maˬ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve le, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ leh awˬ hk'e, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ maˬ k'a keu gaˇ k'oˆ law k'o hk'e, chaw kaꞈ ca k'a la kaꞈ hpehꞈ-oˬ maˇ heˆ leh awˬ hk'e, โทรศัพท์ hk'aw k'a keu laˇ leh hpehˇ tawˆ e kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Sawˉ peuˬ law k'o, sawˉ peuˬ chi awˬ hk'e พิเศษ ve, ha lehˬ ve pawehˇ te ve sawˉ peuˬ law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ te ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui suhˍ naˍ liꞈ teˇ k'o taˍ k'ai ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ naˍ liꞈ g'uˇ suhˍ law k'o liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ g'uiˬ hpaw laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le, teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ bon yehˬ hk'aw bon lawˬ chehˇ lawˬ le. Christmas paw la, Christmas paw la ve ceˇ, Christmas awˬ nyi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ paw la ve htaꞈ le, le bon yehˬ hk'aw chehˇ leh bon lawˬ leh law haꞈ yuˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ teˇ law gu veu laˇ taˍ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a shuˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi sawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve awˬ yanˇ chaw mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ a ciˉ lehˬ taˆ la ve shaˍ chi hk'a bawˬ, a ciˉ k'awꞈ lehˬ la ve le. Teˇ taˍ leh 2 องศา hk'e taˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ hk'awꞈ peuˬ hpawˇ naˉ le, ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o le, ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ le 2 taˍ leh 4 องศา yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Kuˇ jaˇ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ve law le. Hk'awꞈ peuˬ hpawˇ te leh hk'awꞈ suhˉ loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ nyi ve law k'o le, Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ le naˉ. Mvuhˇ yeˬ le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ le Andaman le hpawˇ leh awˬ hk'e le, Andaman hpawˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ 100 ve htaꞈ 10% hk'e cawˬ ve law le. Mvuhˇ yeˬ 100 ve htaꞈ 10% hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e le, laˇ chiˇ g'uiˬ g'uiˬ baˇ kaꞈ le, maˇ teˇ maˇ mvuh jaˇ law le, teˇ meˆ hk'e taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Le hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu law k'o a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ le. Mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o a ciˉ gawˬ leh awˬ hk'e mvuhˇ nyi tawˆ la law k'o a ciˉ k'awꞈ lehˬ leh awˬ shaˉ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o a ciˉ haw ve le. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ toˉ k'o kaˆ jaˇ heˆ ve yoˬ le shaˍ chi hk'a bawˬ le. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ law k'o aˉ poꞈ lehˬ veuꞈ ve ceh kaꞈ maˇ ti ceˇ k'oˆ ma. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ, taˇ hkuiˇ law k'o lehˬ lehˬ zuhꞈ gaˇ law k'o awˬ ceh g'a cawˬ ve. Awˬ ceh g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ leh le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a bawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ naˍ buˬ lonˉ โควิด 19 hk'aˬ hk'e le naˍ le a ciˉ nyi nyi leh nawˬ รายงานพิเศษ le. Le awˬ bon jaˇ mehˍ nawˬ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ leh awˬ hk'e โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ te paˍ le awˬ hoˉ naˍ yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 2000 le awˬ suhˉ 2671 g'aˇ cawˬ ve law. A ciˉ k'awꞈ taˆ la law mehˍ le. Maˇ la law, a nyi htaˇ kehˉ a ciˉ k'awꞈ maˇ la law le, 2671 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve chi awˬ hk'e 55 g'aˇ cawˬ ve law le. 55 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 246,672 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo chi a nyi htaˇ a ciˉ hkeh ve le. Laˇ awˬ teˇ kaˬ kaˬ la k'o hkeh iˉ nuˬ k'oˆ ve hk'e le k'oˆ k'o hk'e, a nyi htaˇ chi awˬ hk'e chaw naˬ ve a ciˉ maˇ ve, gu na e hpawˇ chi i ve law k'oˆ ve. Hk'e te leh yaꞈ nyi k'awꞈ k'awꞈ la law le. Gu na e hpawˇ a ciˉ k'awꞈ maˇ ve, yaꞈ nyi chaw awˬ suhˉ chi awˬ hk'e 2671 g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ gu na e ve awˬ hk'e 2766 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chaw suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi chaw hk'e 27 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le, 27 g'aˇ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o, 21528 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o chi ve hk'e chaw suh ve le, a nyi hk'awꞈ htaˇ taˍ leh hk'e chi hk'awꞈ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ วัคซีน g'a juˆ ve chi teˇ hkui lehˬ, teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ ve chi hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 98,859 g'oꞈ hk'e gaˬ law le. Chi ve awˬ hk'e, a nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ g'a juˆ maˇ laˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ, haˆ juˆ la, haˆ juˆ la leh k'oˆ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw awˬ leh teˇ meuˇ teˇ nyi ca k'oˆ piˇ ve hk'aw le, mvuhˇ nawˬ kanˉ te kuiˬ hpawˇ kaꞈ kanˉ kaꞈ bvuhˬ deh baˬ ve a lo lo lo, ngaˬ k'o a ma te leh naˬ k'awꞈ dawˇ ve le. Oˇ ve chaw hk'e shu naˆ tsuhˇ juˆ la ve law le. Hk'a biˇ k'ai ve le. Yaꞈ nyi le awˬ leh meuˇ teˇ nyi ca k'oˆ piˇ a leh le. Awˬ lawn k'o, suhˉ teˇ suhˉ law k'o hk'awꞈ peuˬ e ve yoˬ le. Hk'awꞈ peuˬ k'o jehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chaw le ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ iˉ kaˆ คลองแม่ข่า hpawˇ Christmas pawehˇ te chehˇ k'oˆ shaꞈ ca hkaˇ bon. คลองแม่ข่า chaw iˉ kaˆ awˬ piˍ nyuˬ jaˇ น้ำดำ kaꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le daꞈ kehˬ tuˬ ve te leh, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ le awˬ paˇ awˬ kuiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hpaˇ awˬ chehˇ a ve kaꞈ, dawˇ shiˍ gaˇ shiˍ puiˉ leh maˇ daꞈ ve iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo maˇ te keu tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ tuˬ te leh haw loꞈ k'o ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ leh le. Yaꞈ puiˉ haˉ iˉ kaˆ คลองแม่ข่า hk'oˆ le ngaˬ hui Ceˇ mehˍ Christmas pawehˇ lonˉ te chehˇ ve. Oˇ htoˇ hk'e suhˍ k'o a sheh k'ai leh ca ถ่ายทอดสด cawˇ la nyi le. Yoˬ, yaꞈ puiˉ iˉ kaˆ คลองแม่ข่า hk'oˆ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui oˇ ve k'awꞈ nyi shaˍ le shaꞈ ca hkaˇ bon yaꞈ sheh htaˇ nawˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve g'a k'oˆ k'ai peuˬ naˉ le. Omicron k'oˆ ve aˬ mvuhˇ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Loꞈ laˇ-oˬ ve yoˬ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ lehˬ le. Hk'e k'o, nyi a heꞈ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le a naˍ Covid tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ le shaꞈ ca hkaˇ bon รายงาน laˇ piˇ le. Le. Hk'e k'o hk'e Ceˇ mehˍ leh Ceˇ haˉ chi aˬ mvuhˇ teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ k'o a le. Awˬ lawn teˇ kaˬ le จังหวัด naˇ chi shehˆ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Peuˬ k'o จังหวัดพะเยา teˇ g'aˇ, จังหวัดแพร่ hkawꞈ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน 20 hpaˆ cawˬ sheˍ law, yaꞈ nyi kaꞈ 21 g'aˇ. Hk'e te leh ลำปาง 11 g'aˇ, ลำพูน nyiˇ g'aˇ leh อุตรดิตถ์ teˇ g'aˇ. Yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ จังหวัดตาก hpawˇ 43 g'aˇ, leh hk'e te leh จังหวัดกำแพงเพชร teˇ g'aˇ. A ciˉ k'awꞈ yaw law le กำแพงเพชร a. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ haiˉ hpawˇ ve nyi a nyi shaˍ le shaꞈ ca hkaˇ bon a le yaꞈ nyi a naˍ Covid pehˇ daꞈ k'ai ve hk'aˬ hk'e k'ai ve naˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve naˉ yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi maˇ heˆ law le, yaꞈ nyi ve maˇ heˆ law le chaw na awˬ lawn le yaꞈ nyi le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e k'awˇ g'aˇ cawˬ ve law le. K'awˇ g'aˇ, k'awˇ g'aˇ ve chi awˬ Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e awˇ g'aˇ ceh tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ g'aˇ law k'o ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le naˍ le ngaˬ hui Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e Ceˇ haiˉ chi awˬ hk'e k'awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve pa taw caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 5724 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi k'awˇ g'aˇ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve yaꞈ hk'aˇ gu na-e g'a ve chaw teˇ g'aˇ le mehˍ teˇ g'aˇ cawˬ law le. Awˬ mehˍ 10 g'aˇ k'oˆ ceh, 10 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ mehˍ teˇ g'aˇ g'a ve k'oˆ te ve le. Hk'e k'o hk'e awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ k'awˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ gu na-e ve awˬ chaw 10 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o gu na-e g'a ve hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ chaw 5359 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 270 g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e te leh ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve chi awˬ hk'e Ceˇ haiˉ lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh law le. Hk'e k'o caˇ laˇ awˬ piˍ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ ve yoˬ. 100 g'aˇ, 100 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 100 g'aˇ maˇ gaˬ hehˉ dawˇ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ leh 100 g'aˇ gaˬ-oˬ law le. Hk'e te leh Ceˇ haiˉ hpawˇ k'awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ le naˍ le. K'awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve chi a sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e awˇ g'aˇ ceh g'a taˍ ve. Hk'e k'o awˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'awꞈ kaꞈ le k'oˆ law k'o awˉ lawˉ teˇ kaꞈ อำเภอเมืองเชียงราย shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอแม่สาย kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la leh naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu la ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ Ceˇ haiˉ hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon. Yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve le naˍ le teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Ceˇ maiˍ le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ taˆ la ve a shuˍ le. Yaꞈ nyi k'awꞈ nyi a nyi leh hk'e naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ hkawꞈ hkawꞈ te la mehˍ le. Ceˇ maiˍ a ciˉ k'awꞈ taˆ la law le. Hkawꞈ hkawꞈ aˉ nyi chi ngaˇ hkawꞈ hehˉ maˇ le k'o le. 56 g'aˇ ve chi yaꞈ nyi 66 g'aˇ k'awꞈ taˆ la law le awˬ suhˉ. Hk'e k'o hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve a k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ le, 587 g'aˇ. Yaꞈ puiˉ nawˬ meh hk'a daꞈ heˆ a sheh awˬ caˇ keu a leh oˇ hk'e k'ai leh le, a ciˉ bvuhꞈ jaˇ leh, maˇ heˆ leh ha lehˬ jaˇ leh hk'e k'ai leh naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve 27,072 g'aˇ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve k'oˆ maˍ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi k'awꞈ haꞈ shaˉ g'a ve awˬ 79 g'aˇ naˉ le. Awˬ suhˉ tehꞈ g'a ve hk'e 66 g'aˇ, haꞈ shaˉ g'a ve chi awˬ hk'e 79 g'aˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ leh le chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh law le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o 174 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui maˇ oˬ ve yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ le, haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve 27,000 hpaˆ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui naˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le, 833 g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ nyiˇ ve chehˇ a ve 37 g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve law le. A nyi 38 g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ chehˇ-oˬ leh, 37 g'aˇ tiˉ cawˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw na k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ suh ve htaꞈ awˉ lawˉ nyi a nyi shaˍ le. Naˍ baꞈ 174 g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ le. Yawˇ awˬ to lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ law le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw a shaꞈ 71 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ to hk'aw lo chaw a naˍ pehˇ jaˇ law k'oˆ ma yawˇ aꞈ nyi nyi k'o shaˍ ca hkaˇ bon. A ma maˇ cawˬ le naˍ le. Yawˇ chi awˬ hk'e ความดันโลหิตสูง ceˇ meh awˬ shiˍ mvuh ve, ceˇ awˬ shiˍ mvuh ve. Nyi maˬ teˇ maˬ law k'o yawˇ ve awˬ shiˍ caˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ chu cawˬ maˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law le. Hk'e te leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o hk'e, yawˇ uˉ nawˬ nehˆ awˬ shiˍ caˆ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve law le. Yawˇ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo ve awˬ shiˍ caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ kiˇ ve k'oˆ ve le, เส้นเลือดตีบ oˇ hk'e ve naˉ, kiˇ ve, awˬ shiˍ caˆ kiˇ k'o. Hk'e te leh yawˇ chi a naˍ pehˇ g'a veu laˇ ve awˬ te chaw le Big C mehˆ hiˍ awˬ hk'aw lo ceˇ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve a naˍ pehˇ daꞈ kuiˬ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ to chi naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve htaꞈ pa taw le a naˍ โควิด awˬ hpfuhˇ maˇ g'a leh, yawˇ awˬ to htawˇ a shaꞈ lehˬ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le yawˇ teˇ g'aˇ suh ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ a ve 66 g'aˇ ve chi le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ tehˆ g'a ve htaꞈ le, ngaˬ hui teˇ geh nyi a nyi shaˍ le. Nyi shehˍ le shaˍ ca hkaˇ po บริษัท a ma naˉ, บริษัทพรหมชนก k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. พรหมชนก maˇ heˆ law k'o hk'e, โภชนาการโรงพยาบาลสวนปรุง k'oˆ ve สวนปรุง awˬ hk'aw lo law mehˍ le. โรงพยาบาลสวนปรุง awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve law mehˍ le. Yawˇ hui โภชนาการ k'oˆ law k'o hk'e, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te ve hpawˇ ve, kawꞈ shaˉ hpawˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kawꞈ shaˉ te chehˇ ve, kawꞈ shaˉ maˇ heˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te ve hpawˇ ve a. บริษัท le. Hk'e k'o oˇ ve hpawˇ oˇ ve yawˇ oˇ ve kaꞈ chaw shehˆ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te hkawꞈ g'aˇ gaˬ law. Hk'e k'o nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o CM Metal Supply k'oˆ ceˇ, saˍ laˇ hpi ve, oˇ kaꞈ awˬ suhˉ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ leh awˬ hk'e hkawꞈ g'aˇ gaˬ law. Hk'e te leh shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o พนักงานครัวโรงแรม ceˇ mehˍ le, KM Hotel อำเภอเมือง nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh shehˆ g'aˇ gaˬ ve. Hk'e te leh le ตลาด mvuhˇ maˬ le เทศบาล awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ law k'o 2117 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le kaꞈ mvuhˇ maˬ le. Hk'e te leh le Central Festival kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ le teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o 21 g'aˇ naˉ le. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o ศูนย์วิวัฒน์พลเมือง le หมู่ 2 ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม le teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ suhˍ g'aˇ naˉ. Hk'e k'o yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ pehˉ daꞈ ve tawˆ la-oˬ law ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ ve le maˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi lehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la-oˬ law mehˍ le. Hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ le naˍ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ k'ai ve หมู่ 8 ceˇ mehˍ le, ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม awˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ หมู่ 8. Hk'e k'o nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve le หมู่ 4 ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ chehˇ a ve ngaˬ hui ceˇ maˬ naˉ le. Naˍ baꞈ teˇ lehˬ ceˇ maˬ viˇ chehˇ a heꞈ ve yoˬ le, 35 g'aˇ le. Hk'e te leh เขตเทศบาล awˬ hk'aw lo 21 g'aˇ ceˇ mehˍ le tehˆ g'a ve naˉ. อำเภอสันทราย hpawˇ hiˉ g'aˇ, อำเภอแม่ริม hpawˇ hkawꞈ g'aˇ, สารภี hkawꞈ g'aˇ, ดอยสะเก็ด แม่อาย อำเภอละสองราย nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh mui faˇ awˬ nawˬ nawˇ lehˇ hk'a awˬ ve, nawˬ leh ve chaw yawˇ ATK tehˆ g'a leh chaw maˇ loꞈ la ve le. Caˇ laˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve chi awˬ hk'e ATK tehˆ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e maˇ keu laˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o ATK chi nawˬ leh hpawˇ ve awˬ suhˉ teˇ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ tehˆ g'a ve le, 1000 g'aˇ tehˆ ve a, laiˉ chi g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ caˇ laˇ chaw hk'awꞈ maˇ loꞈ la law le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ naˉ teˇ Teˇ maˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui หน้ากากอนามัย ceˇ mehˍ le chi ve g'a yehˇ ve yoˬ. le. Mawꞈ k'aw hpa g'a hoˆ beh ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e, awˬ kaˍ g'a fuiˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ kaˍ g'a fuiˍ ve, iˉ oˬ ve kaꞈ teˇ meˆ te leh nyiˇ meˆ hk'a gaˬ awˬ kaˍ fuiˍ k'ai ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ. Hk'e k'o shehˆ kaꞈ teˇ kaˬ law k'o awˬ hk'e le, laꞈ sheh hk'a leh tsuhˆ ceˇ. Teˇ hkui teˇ hkui tsuhˆ k'oˆ ve law, laꞈ sheh hk'a leh tsuhˆ ceˇ k'oˆ maˇ heˆ. Teˇ hkui teˇ hkui laꞈ sheh hk'a leh tsuhˆ chehˇ a ceˇ mehˍ le. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o awˬ hk'e le, nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha laˇ law k'o le, maˇ heˆ leh teˇ kaꞈ kaꞈ ca k'ai a law k'o, maˇ shawˉ meuˉ k'awꞈ law k'o awˬ hk'e ATK yuˬ leh awˬ hk'e tehˆ nyi ceˇ le. PCR ATK k'oˆ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e neˇ hk'a nawˬ yuˬ leh awˬ hk'e tehˆ nyi leh, daꞈ hk'awˇ hk'aw caꞈ keu a leh awˬ hk'e cawˬ lawˇ cawˬ lawˇ cawˬ lawˇ te leh oˇ ve g'a tehˆ nyi ve le. Oˇ ve neˇ hk'a nawˬ g'a tehˆ nyi ve. Ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui shu geh awˬ teˇ geh mawˇ maˇ yehˇ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'a nawˬ, ngaˬ hui hk'a nawˬ yehˇ ve naˉ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw chi awˬ k'ai a k'o suhˍ puiˉ jaˇ k'oˆ ve, laꞈ hkehˉ kaꞈ chaw dawˬ sheˍ k'o chaw tcuh mvuh te sheˍ leh, teˇ hkui awˬ chawˇ k'awꞈ la teˇ pawˆ k'awꞈ keu taw ve oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ kaꞈ k'ai law k'o awˬ hk'e, laˬ keu sheˍ leh awˬ hk'e laꞈ hkehˉ yawˇ keu dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw maˇ ca tsuhˇ le. Hk'e k'o oˇ laˬ tcuhˉ tcuhˉ ngeuˍ pfuhˍ leh k'awꞈ keu taw laˇ ve oˇ hk'e teˇ cawˬ chehˇ beuꞈ teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e ve taˇ te laˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hkawꞈ kaꞈ teˇ kaˬ le nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e a naˍ a gawˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ law k'o le, a hk'awꞈ hk'a lehˬ chehˇ tcuh ceˇ, taˇ guiˇ toˇ e tcuh ceˇ, taˇ k'aˆ toˇ e ceˇ. Ngaˬ hui taˇ k'aˆ toˇ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ a gaˉ chi awˬ hk'e taˇ k'aˆ toˇ e k'oˆ ve law mehˍ le. Laˇ huˍ a gaˉ hkawˇ chi taˇ k'aˆ toˇ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e taˇ guiˇ toˇ e k'oˆ ve law le. Caˇ k'aˆ toˇ e k'oˆ ve chi guiˇ toˇ e ve k'oˆ ve law le. Hk'e te leh le mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ na ma chi kaꞈ le laꞈ sheh taˇ htawˇ ceˇ le, laꞈ sheh taˇ htawˇ ceˇ mehˍ le. Taˇ htawˇ ceˇ le. Chaw teˇ hk'aˇ taˇ htawˇ ceˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ le. Le peuˬ aˉ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ te meh a ve chiˇ cawˇ e htaˇ caˆ ceˇ mehˍ le. Te meh leh caˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o chi ve a naˍ teˇ yaꞈ le le htaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui leh awˬ na yuˬ leh hk'a dehꞈ g'aꞈ te puiˉ ve law k'o le a naˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui faˍ g'aˇ tuˬ yoˬ ceˇ saꞈ ca hk'a bo le. Faˍ g'a ve le. Daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le a naˍ naˍ buiˬ lonˉ COVID awˬ pfuhˇ ma Omicron chi kaꞈ le hk'aˬ hk'e k'ai o le naˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o hk'a cawˇ e dawˇ haˍ lawˬ lawˬ cawˬ ve mehˍ le saꞈ ca hk'a bo. A maˇ te le k'oˆ k'o le a naˍ COVID chi kaꞈ a loˬ le k'awꞈ pehˉ k'ai maˇ chehˇ ve k'oˆ ma te te k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ suhˍ kaꞈ le k'awꞈ pehˉ daꞈ ve maˇ ceˇ saꞈ ca hk'a bo. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ hpawˇ pehˉ daꞈ ve a le. Guiˇ kuiˬ awˬ te awˬ pehˉ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ yawˇ hui hto tcuh laˇ ve lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma le สายพันธุ์ Omicron k'oˆ ve chi le pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ te pehˉ daꞈ ve cluster k'oˆ ve awˬ lawˉ teˇ moˍ ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ pehˉ g'a ve le k'oˆ k'o le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ saꞈ ca hk'a bo a. 22 g'aˇ ceˇ mehˍ. Oˬ le, 12 g'aˇ chi awˬ hpawˇ miˇ ma chi le Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ k'awꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh le k'awꞈ la leh le จังหวัดกาฬสินธุ์ hpawˇ laˬ ve ceˇ. Te aˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ le จังหวัดอุดรธานี hpawˇ k'awꞈ k'ai a ve ceˇ. Yawˇ chi k'awꞈ la leh a naˍ maˇ tehˆ nyi law k'oˆ ma saꞈ ca hk'a bo. Yawˇ chi awˬ hk'e, oˇ Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ la leh awˬ hk'e yawˇ hk'aw yawˇ le RT-PCR te ve law mehˍ chi ve a naˍ tehˆ nyi ve tehˆ hpaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ la htaˇ ceh tehˆ a ve, tehˆ hpaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hpaˍ ve ceˇ. กาฬสินธุ์ te leh teˇ pawˆ yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ viˉ nyi geh awˬ le co จังหวัดอุดรธานี k'oˆ kuiˬ k'awꞈ k'ai ve ceˇ, co ca k'awꞈ geh ve. Hk'e te aˉ leh teˇ pawˆ le yawˇ naˆ tsuhˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a tehˆ naˉ, teˇ pawˆ ceh. Naˆ tsuhˇ mehˆ a naˍ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ. A naˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ naˆ tsuhˇ tehˆ ve k'oˆ ve yoˬ. A naˍ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ g'a k'awꞈ tehˆ le. RT-PCR chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a tehˆ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo chaw 20 g'aˇ k'awꞈ pehˉ k'ai ve law ceˇ. Yawˇ a naˍ cawˬ ve law ceˇ le. A naˍ awˬ pfuhˇ ma le สายพันธุ์ Omicron ceˇ le. Hk'e te leh yawˇ htaꞈ te leh 20 g'aˇ hk'e k'awꞈ pehˉ k'ai law ceˇ. Hk'e k'o yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw te leh le ร้านอาหาร te leh le kanˉ te paˍ geh hk'a peu-eˬ g'a ceˇ. Hk'e k'o yawˇ a le g'a htawˇ g'a caˉ daꞈ aˉ taˍ ve เสี่ยงสูง naˉ awˬ ha g'aˇ ceˇ. Le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'aˬ tawˆ la teˇ ha g'a hpaˆ k'oˆ le. Yawˇ g'a caˉ daꞈ ve chaw, suh teˇ hkui 22 g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ pa taw, yawˇ teˇ caꞈ pa taw 22 g'aˇ pehˉ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hkuˇ ve awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chi mawˬ ve saꞈ ca hk'a bo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ. 205 g'aˇ gaˬ law mehˍ. 205 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. สายพันธุ์ Omicron chi kaꞈ lo lo shaˍ te k'o shaˍ k'awꞈ maˇ laˇ ve le teˇ hkui tiˉ kaꞈ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ nyiˇ ha leh ngaˇ g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon-a, nawˬ Christmas pawehˇ hk'aˬ kaꞈ ca te tuˉ tuˬ le. Aˉ hk'awꞈ te ceˇ le maˇ hk'e-oˬ ceˇ le. Le aˉ hk'awꞈ ceh te-a ceˇ le maˇ hk'e-oˬ ceˇ, yawˇ kaꞈ a naˍ โควิด aꞈ kawˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui สายพันธุ์โอมิครอน kaꞈ le, Htaiˇ miˬguiˬ gaˬ la-oˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo pawˍ gaˬ la-oˬ tuˉ k'oˆ-e maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ hk'e k'o, chi teˇ hkui le suhˉ yoˬ teˇ kaꞈ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ gu hehˉ-a ceˇ le. Naˆ tsuhˇ hpawˇ ve teˇ yanˇ le le kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ gu hehˉ k'oˆ leh นายกรัฐมนตรี kaꞈ tawˇ hkawˇ gaˬ la-oˬ law. Chi ve awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui นายกรัฐมนตรี le, นายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา k'oˆ ve chi yawˇ tawˇ chi hk'e gaˬ la ve law le. Naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaꞈ le le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu hehˉ-a taꞈ hk'e k'oˆ ve law le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ, hk'awꞈ peu-eˬ hpawˇ ve aꞈ chehˇ-a ve pa taw, hk'awꞈ suhˉ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ chaw k'ai k'ai laˬ laˬ toˇ toˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve chi awˬ hk'e maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaꞈ le le hk'a lehꞈ gu hehˉ-a taꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ tawˇ chi hk'e te piˇ-a ve law le. Yaꞈ nyi taˍ leh le, hk'e k'o le nyi haˍ le, a naˍ โควิด faˍ hpawˇ le สบค le, yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve tawˇ hkawˇ gaˬ la taˍ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ จังหวัด le, hk'awꞈ caˇ hpehꞈ ve k'oˆ-a law. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le naˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon-a, จังหวัดภูเก็ต จังหวัดเชียงใหม่ นครราชสีมา อยุธยา และระยอง k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ le, chaw hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw teˇ hinˉ g'aˇ awˬ hk'oˆ maˇ g'a te ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Teˇ yanˇ le download app QQ k'oˆ laˇ le. QQ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaˇ si nyiˇ g'uꞈ g'a juˇ biˇ heꞈ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ maˇ juˇ-a k'o shu jehˇ hk'awꞈ taˇ ceh k'oˆ ve law mehˍ le. Peuˬ-a leh le a naˍ โควิด ATK le, 72 ชั่วโมง g'uˇ suhˍ tehˆ g'a ve teˇ hpaˍ g'a maˍ leh g'a loꞈ-e ve ceˇ pawehˇ hk'awꞈ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui jehˇ-a leh hk'awꞈ caˇ dawˇ k'o le hk'u naˆ sheˍ. Hk'awꞈ caˇ dawˇ law k'o awˬ hk'e le, chaw teˇ hinˉ g'aˇ awˬ leuˉ taˇ hpehꞈ taˇ cawˬ tcuh piˇ ceˇ. Hk'e te sheˍ leh awˬ hk'e nawˬ hui application QQ oˇ ve kaꞈ g'a loꞈ keu leh awˬ hk'e le, วัคซีน nyiˇ g'uꞈ juˆ poˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ hk'awꞈ caˇ la ve awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'e nawˬ hui a shu yawˇ hk'aw yawˇ tehˆ nyi tuˬ ve le ATK tehꞈ k'oˆ ve oˇ ve kaꞈ, oˇ ve kaꞈ shehˆ nyi g'uˇ suhˍ g'a tehˆ ve k'oˆ ve mehˍ le. Shehˆ nyi tehˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ le nawˬ tawˇ pa k'o shawˉ hk'awꞈ caˇ te dawˇ law k'o maˇ hpehꞈ sheˍ. Oˇ teˇ nyi caˇ dawˇ law k'o hk'e nawˬ ATK shehˆ nyi g'a tehˆ sheˍ htaˇ le. Hk'e te leh teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ htaˇ g'a ca caˇ ve k'oˆ chehˇ ve. G'a loꞈ-e ve le shu pawehˇ cawˬ kawꞈ k'oˆ-a ve law le chi kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ viˉ ca kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˇ si nyiˇ g'uꞈ juˆ ve chaw teˇ hpaˍ le, Astra teˇ g'uꞈ k'awꞈ juˆ htehꞈ ve law k'o le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma Omicron chi ve htaꞈ le g'a ga laˇ g'a law k'oˆ ve law le, a ciˉ g'a htaꞈ g'a law k'oˆ ve law mehˍ le. Le chi teˇ hkui le, hk'e k'o chi hk'e hpehꞈ chehˇ-aw law le, teˇ nyi teˇ kaꞈ a naˍ naˍ beuˬ chi kaꞈ chi ma ma kaꞈ pehˉ k'ai ve le. Chi hk'awꞈ chaw laꞈ k'aˉ hk'oˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ g'uꞈ haiˉ ba k'ai tuˬ ve law le, teˇ hkui k'o วัคซีน juˆ-a, teˇ hkui k'o ไข้หวัดใหญ่ juˆ-a le. A lo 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 lo, a juˆ kaꞈ aˉ hpehꞈ ve awˬ kawˆ ve, maˇ hpehꞈ maˇ k'awꞈ juˆ-a k'o shu paˇ kaꞈ taˇ k'awꞈ k'ai k'oˆ lo le, hk'awꞈ caˇ ve hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ mui baˬ leh g'a caˇ tuˬ law mehˍ le hk'awꞈ caˇ kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui kaꞈ le, shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve hk'aˇ suh teˇ g'aˇ le le kaꞈ le na yuˬ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ te k'ai ve yoˬ le saꞈ caˬ hkaˇ bon-a. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ-aw chi hk'e ma-e ceh tiˉ yoˬ hehˉ le hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nyi ve awˬ lawn cawˬ heꞈ laˇ le. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'ai leh awˬ hk'e, nyi maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ โทรศัพท์ awˬ suhˉ g'a ve le chi ve daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le teˇ peuˬ hto loꞈ la nyi le teˇ peuˬ hto loꞈ la nyi. K'ai k'ai leh naˍ le, naˍ oˉ ngeh chaweh te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le te loꞈ la leh le. Chi teˇ hkui โทรศัพท์ kaꞈ law haꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh nyi maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ keu-a laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'aw k'ai leh awˬ hk'e na k'ai shaˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw awˬ kaꞈ caˇ bvuhˆ jaˇ leh hui kaꞈ hui jaˇ k'oˆ maˇ le. Hk'e k'o chaw haˉ g'aw heꞈ le nawˬ. A yehˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ a ciˉ laˬ leh a leh hk'e te leh awˬ hk'e awˬ liˇ k'ai kaꞈ teꞈ chiˉ mehˍ le yaꞈ puiˉ ngaˬ nyi hpeuꞈ leh le. Ngaˬ hui YouTube hpawˇ ve k'aw lawˉ g'aw laˇ shaˍ mehˍ le. MIMR maˇ k'oˆ a nawˬ suhˍ taw caw maˇ te a maˇ suhˍ le. ดีโม่ kaꞈ สวัสดีครับ ce สวัสดีครับ le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ a le. สุขสันต์วันคริสต์มาส ce mehˍ le. Awˬ cai kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. สุขสันต์วันคริสต์มาส mehˍ le. Hpu siˍ kaꞈ le laˬ ma peuˬ awˬ ha fuiˍ laˇ ve na shiˍ, na shiˍ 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 ce mehˍ สวัสดีครับ ce สวัสดีครับ le. Yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ le, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ MIMI teˇ g'uiˬ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ehˉ cawˬ kaꞈ le, a li, a li teh kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e เบตง kaꞈ le, teˇ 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 fuiˍ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e อานนท์ จิตราติกุล k'oˆ leh แชร์เสร็จแล้วนะครับ ผมนพดลครับ ce mehˍ le. ผมอยู่ในโบสถ์ แอบแชร์ตอนร้องเพลงกันอยู่ครับผม ce mehˍ le. Awˬ bon a le, ga chehˇ laˇ ve นพดล kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi yawˇ โทรศัพท์ kaꞈ awˬ suhˉ g'a awˬ leh awˬ hk'e awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve yoˬ nawˬ jehˬ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ leh chi ma ceh tiˉ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yaꞈ sheh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o ngaˬ g'aw k'ai awˬ le. Hk'e k'o na chehˇ ve mehˍ ce le. Nawˬ aˉ hk'aw laˬ hpehꞈ aw laˇ ceˇ. Laˬ hpehꞈ aw laˇ ceˇ. Dawˬ Christmas te k'oˆ ve maˇ hpehꞈ mehˍ le. A naˍ โควิด g'a faˍ ve le. Maˇ hpehꞈ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ k'a feu a le. Omicron a naˍ hpehꞈ k'o hpu baꞈ peuˬ ve k'oˆ ve yoˬ laˇ. Maˇ k'oˆ mawˬ le. Maˇ k'oˆ mawˬ le. Hpu baꞈ peuˬ maˇ k'oˆ mawˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e naˆ tsuhˇ gu ve chi awˬ hk'e le ngaˬ hui รัฐบาล hpawˇ gu laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi hk'e ca naˬ ca gawˬ baꞈ cawˬ teˇ moˍ baꞈ hpu maˇ peuˬ le chi teˇ hkui a ma kaꞈ. K'o kaꞈ nyi kaꞈ tuˉ feu laˇ le. A sheh htaˇ kaꞈ a ciˉ g'aˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ a ciˉ ciˉ laˬ ve ceˇ shaˍ chi hk'e bon. Hk'aw teˇ hk'aˇ leh naˉ shehˍ. Chi ngaˬ kaꞈ g'aw maˇ g'a. Yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui lo, lo, lo hk'a htaiˇ, mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ laˬ ve ceˇ le. มีคนตายเพราะโอไมครอนกี่คนแล้วคะ ceˇ. Suh k'o mawˬ le, yaꞈ hk'aˇ caˇ laˇ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ le ngaˬ kaꞈ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw teˇ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ sheˍ le, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ ve a k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve chehˇ ve ceˇ yoˬ laˇ le. Oˇ, pyawˬ jaˇ hehˉ le. Omicron Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ la awˬ laˇ ceˇ yoˬ mehˍ le. Gaˬ la mehˍ le, gaˬ la ceˇ hehˉ kaꞈ gaˬ la ve mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ jaˇ ceˇ. Hk'e te le naˍ, kaˆ jaˇ le naˍ le. Dawˇ haˍ jaˇ ceˇ chi ma teˇ dawˇ haˍ le naˍ le. Le teˇ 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 feu laˇ kaꞈ Merry Christmas teˇ g'aˇ le le dawˇ sha ha lehˬ piˇ ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ โทรศัพท์ maˇ te laˬ mawˬ shaˍ chi hk'e bon. A sheh teˇ g'aˇ teˇ hk'e te loꞈ laˇ leh awˬ hk'e ceˇ ceˇ kaˉ leh maˇ k'awꞈ kaˇ-o le. Hk'e te leh naˍ maˇ shiˍ mehˍ le. โทรศัพท์ awˬ suhˉ Christmas laꞈ shawnˍ g'a leh ceˇ yawˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e maˇ te loꞈ la lawˬ le, maˇ te loꞈ la. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon awˬ bon daꞈ jaˇ le cawˬ hk'aw, Christmas laꞈ shawnˍ g'a ve le yawˇ teˇ g'a lawˬ le, ngaˬ k'o maˇ g'a le. Nyi ma taˆ e, awˬ hpawˇ miˇ ma leh awˬ hk'e ngaˬ yehˇ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ kaꞈ k'awꞈ yehˇ. Ngaˬ k'awꞈ suˆ yehˇ guiˇ teˇ yoˬ le. Yawˇ Christmas laꞈ shawnˍ g'a piˇ lawˬ le cawˬ hk'aw le awˬ bon daꞈ jaˇ le. Yawˇ hk'e k'o โทรศัพท์ awˬ suhˉ g'a ve naˉ le. G'uiˬsha bon yoˬ le hk'e k'o, yawˇ geh ha lehˬ ve naˉ le, ngaˬ maˇ g'a kaꞈ yawˇ g'a kaꞈ ngaˬ yawˇ geh awˬ ha lehˬ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ Christmas awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ g'a piˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a ve laꞈ shawnˍ chi le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ paw la ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon le yawˇ yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve le. Chi lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ yoˬ le. Mehˍ le hk'e k'o hk'e, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, โทรศัพท์ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e awˬ baˬ hpawˇ ve ha lehˬ tuˬ, nyi ma sha tuˬ, nyi ma hk'aw ha lehˬ tuˬ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ law k'o hk'e le, oˇ ve lehˬ le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon le ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh awˬ hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve sa taˇ leh daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ โทรศัพท์ awˬ suhˉ le shu kaꞈ kawˆ leh maˇ te lo la le. Shu kaꞈ a naˍ ve naˉ sheˍ le. Awˬ shiˍ hpaˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nehˬ hk'e k'o yaꞈ puiˉ โทรศัพท์ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a leh. Yawˇ tuˬ yawˇ chiˇ mvuh le. Hk'e k'o hk'e teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le. Teˇ hpaˍ maˇ cawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ chaw yaꞈ taw puiˉ leh le teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ maˇ hto loꞈ la kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e g'a ga g'aꞈ nyi leh awˬ g'aˇ g'a ga piˇ laˇ chehˇ ve le. Aˉ boˆ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi piˇ ceˇ shaˍ chi hk'a bon. Aˉ boˆ k'o aˉ boˆ gaˬ la k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ te loꞈ la law mehˍ. Ha ha nyi loˬ le, ha lehˬ jaˇ awˬ lawˉ teˇ g'aˇ. สวัสดีครับ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ mehˍ. K'awꞈ teˇ hk'aˇ ve leh naˍ. Shaˍ ca hk'aˇ bon ha lehˬ jaˇ ve le, shu โทรศัพท์ awˬ lawˉ teˇ g'aˇ te loꞈ la leh. Hello, tawˇ kaꞈ yaw laˇ-oˬ le. Hello, hkaˇ kaˇ daꞈ mehˍ. Kaˇ daꞈ mehˍ. Yoˬ, yoˬ, suhˉ sehˆ ve, daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve mehˍ. Christmas laꞈ shawˍ g'a ve ceˇ yawˇ, ngaˬ teˇ k'o maˇ g'a. Yawˇ ceh g'a ve. Awˬ sehˆ ve maˇ heˆ. A lo, ngaˬ hui maˇ hpu laˇ hpu a shawˍ k'aw laˬ laiˉ sehˆ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ, nawˬ te loꞈ la laˇ ve k'awꞈ kaꞈ chehˇ a ve le naˍ. Maˇ bvuhˬ puiˉ naˍ dawˇ leh maˇ heˆ law le. Bvuhˬ puiˉ jaˇ ve law le, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law mehˍ nyi a htaꞈ. สวัสดีครับ le. Kaˇ leh naˍ. Kaˇ leh naˍ. Awˬ bon jaˇ, nawˬ te loꞈ la laˇ ve. Hk'aˬ lo chehˇ chehˇ le. Hello, awˬ viˉ ma na lawˉ mvuhˇ suh kaꞈ le, awˬ bon jaˇ le, hk'aˬ chehˇ le naˍ. Awˬ bon jaˇ. Ha. Facebook kaꞈ te laˬ hpehꞈ ve yoˬ, awˬ bon jaˇ le. Teˇ hawˉ suhˉ teˇ hk'e te loꞈ la nyi dawˇ leh laˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, nawˬ oˇ hk'e ceh dawˇ laˇ kaꞈ te loꞈ la ve ngaˬ shawˍ ve yoˬ mehˍ. Te chehˇ maˇ yaˇ Facebook te laˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'aˬ le naˍ, nawˬ chehˇ ve. Awˬ bon jaˇ, meh caˇ awˬ ceˇ, meh caˇ awˬ kaˆ jaˇ laˇ. Yoˬ, oˇ ve te law, a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve k'oˆ law le, chi teˇ nyi nyi. Teꞈ chiˉ maˇ yaˇ, chi hk'e te laˬ laˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ oˬ le. Christmas gaˬ leh, bon kaꞈ a ciˉ naꞈ piˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Laˇ huˍ yaˇ na chehˇ ve le. Laˇ huˍ yaˇ Christmas ve awˬ yanˇ bon ciˉ naꞈ piˇ a ceˇ. Teꞈ chiˉ maˇ yaˇ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ ceˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Aˉ poˆ maˇ daꞈ k'o zuhꞈ maˇ mehˍ mehˍ le. Kaˇ laˇ k'o le. Aˉ poˆ maˇ daꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ gaˬ k'o zuhꞈ mehˍ jaˇ ceˇ le. Le awˬ bon jaˇ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hk'e awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law e. Hello. Awˬ bon jaˇ. Ceˇ awˬ chehˇ hk'aˬ hk'e le ceˇ hehˇ hpawˇ. Yoˬ laˇ, kaˆ ve a ciˉ k'awꞈ hkehˇ la lo le ceˇ hehˇ hpawˇ kaꞈ le. Nawˬ aˉ boˆ daꞈ leh nehˬ k'oˆ ma. Shaˍ caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh nawˬ aˉ boˆ daꞈ leh nehˬ awˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ e, โทรศัพท์ te loꞈ la laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ e. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bvuhˬ puiˉ jaˇ law, โทรศัพท์ awˬ suhˉ chi kaꞈ a sheh k'o maˇ bvuhˬ puiˉ leh maˇ daꞈ law dawˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ suhˉ sehˉ g'a leh ha lehˬ jaˇ, yaꞈ nyi yaˇ paˍ ehˉ hk'e le k'ai law k'oˆ ma le. Hello, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law le. Awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law. Awˬ hpfuhˇ ve, awˬ viˉ ma naˉ law leh a. Yaꞈ puiˉ awˬ tcuhˇ nawꞈ e leh nawꞈ piˇ hui liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ leh, oˇ htaˇ cawˬ teˇ geh chehˇ htaˇ hk'e le nyi ma haꞈ k'oˆ a ceh maˇ heˆ, ngaˬ e kaꞈ chaw ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh nyi ma haꞈ jaˇ ceh k'oˆ yoˬ, nawꞈ e liꞈ hkawˇ k'a laˇ leh. Nyi ma haꞈ jaˇ leh a leh a hawˍ neh aˬ. Hawˬ kaꞈ hawˬ gaˇ ve shaˍ laˇ, awˬ tcuhˇ bon awˬ tcuhˇ yaˇ hk'e tcuh maˇ liꞈ hkawˇ a maˇ g'a kaˇ leh awˬ tcuhˇ nawꞈ k'a maˍ laˇ maˇ heˆ k'o. Ngaˬ e hk'oˆ leh awˬ tcuhˇ nawꞈ e kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a hpawˇ jaˇ leh, shaˍ laꞈ ma nawˬ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a hpawˇ jaˇ law, chi awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ law k'oˆ chehˇ a. Shawˉ teˇ nyi nyi k'a cawˇ leh naˉ shehˍ. Eˬ, haˉ k'a maˍ shaˍ laꞈ-oˬ, hk'e tcuh maˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ nawꞈ k'a maˍ laˇ maˇ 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 g'a kaˇ-oˬ. K'a hpawˇ jaˇ law, cheꞈ jaˇ law, nyi nyi tcuh hk'oˆ kaꞈ, tcuh hk'oˆ kaꞈ leuˉ leh leuˉ leh k'o tawˇ miˬguiˬ chaw yaˇ tcuh ma nawˬ hui hk'aw lo na ve shaˍ laꞈ-oˬ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Awˬ paˇ kaꞈ laˇ, chi teˇ g'aˇ kaꞈ laˇ te leh nyi shaiˉ hpehˇ laˇ ve teˇ pawˆ leh le. Eˬ, kaꞈ cawˬ jaˇ leh, a shu nyi awˬ tcuhˇ nawˬ k'oˆ ve hpehꞈ ve kaꞈ, shu k'o tcuh maw maw naˍ ve nawˬ hui awˬ bon cawˬ jaˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui a shaˉ chehˇ leh chaw yaˇ kaꞈ tcuh teˇ maˬ teˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ mawˇ maˇ hteˇ loꞈ la leh maˇ g'a naˍ law. Eˬ, yoˬ yoˬ, G'uiˬsha bon yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ yaꞈ k'oˆ piˇ a meuꞈ teˇ hkui. Ngaˬ e yawˇ mawˇ hawˉ hpaw na chehˇ ve, ngaˬ e yawˇ mawˇ hawˉ hpaw na chehˇ ve. Yawˇ kaˇ ve yoˬ nawˬ k'oˆ ve a. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ eˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ ve le nawˬ. Nawˉ hkiˇ awˬ chaw maˇ te laˬ mawˬ k'oˆ ve nyi ma cawˇ maˇ heˆ. Hawˬ gaˇ te chehˇ ve ngaˬ viˉ nyi pehˬ jaˇ kaꞈ maˇ te laˬ laˇ leh. Nyi ma haꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui a kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui teˇ k'o g'a mawˬ chehˇ-oˬ. Yaꞈ puiˉ ehˍ mawˬ ve mehˍ nawˬ e a kaꞈ yaꞈ puiˉ ehˍ suhˍ ve. Nyi nyi awˬ ve kaꞈ hk'a suhˍ ma k'o. Teˇ pawˆ k'o daꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ daꞈ dawˇ leh, hu pu hu mawˇ kaꞈ daꞈ law k'o liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ leh ha lehˬ jaˇ ve. Nawˬ kaꞈ hk'a lehˬ chehˇ sha cawˬ sha piˇ cuˬ zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ mehˍ le. G'a chiˇ mvuh laˇ leh awˬ bon jaˇ. Yoˬ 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 yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hpu suh cawˬ kaꞈ maˇ chehˇ sha k'o, maˇ daꞈ ve chehˇ sha ve a shu kaꞈ loˍ ve yoˬ ma awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hpu suh cawˬ kaꞈ maˇ chehˇ sha puiˉ law k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chi awˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e teh hawˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui g'a te yuˬ ve k'oˆ mehˍ le. Yoˬ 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 yoˬ, cawˇ ve saˍ laꞈ nawˬ k'oˆ hk'e le. Teˇ haˉ teˇ haˉ nyi chehˇ na chehˇ a ve leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Nawˬ laˇ awˬ hk'oˆ teˇ haˉ teˇ haˉ k'awꞈ na chehˇ leh awˬ hk'e co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ mehˍ le. Ngaˬ jehˬ teˇ co chehˇ chehˇ suhˍ piˇ le. Ngaˬ hui jehˬ teˇ haˉ teˇ haˉ awˬ g'a piˇ laˇ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. A loˬ, g'a k'awꞈ te laˬ laˇ leh te laˬ puiˉ caꞈ le. Maˇ heˆ k'o zuhꞈ meuˇ kaꞈ juˬ chehˇ a k'oˆ ma le a sheh k'o le. Nawˬ teˇ mawꞈ k'awꞈ ngaˇ ngaˇ teˇ te chehˇ mawꞈ. Yoˬ, ngaˬ zuhꞈ meuˇ juˬ la ve le. Yaꞈ nyi laˇ yaꞈ te leh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi ma ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ e kaꞈ awˬ shehˍ maˇ daꞈ, ngaˬ pi kaꞈ awˬ shehˍ maˇ daꞈ leh awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yawˇ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a na chehˇ a k'o ha lehˬ jaˇ hehˉ le. Aˬ meuꞈ teˇ hkui naˍ hk'awˇ kaꞈ hteh laˇ naˉ suh. A shehˍ ha lehˬ jaˇ leh k'awꞈ hawˬ chehˇ leh na. Le hk'e k'o ha lehˬ jaˇ leh zuhꞈ meuˇ maˇ k'a la hk'aiˍ te laˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi ma ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ mehˍ le. Shawˉ awˬ k'o พิเศษ awˬ nyi hpehꞈ htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Merry Christmas to you all. Awˬ bon jaˇ. สวัสดีครับ.